Hello. Ok, rov qab los yom, puag ta kuv coj peb nyeem Vajtswv txoj lus tas tab sis tsis hnov kiag li es nws kuj meem txom kuv kawg thiab yom, yog thaum tsis hnov lus na yom. Cia kuv coj peb rov mus nyeem dua nyob rau hauv no. Qhov no nws tsis ua hauj lwm ces meem txom kuv kawg li thiab tiag yom. Kuv tej zaum yog tim kuv lub mic tab sis tos me kuv muab nws saib seb yog tim li cas lawm. Yog tias nej hnov lawm no ces nej cov es tseem tab tom nrog kuv nyob ntawm no, yog nej hnov no ces sau hais tias nej hnov no es kom kuv pom thiab yom. Puag ta twb yog kuv tsis nco qab saib nej cov ntawv lawm xwb os. Ok, cia kuv sim mloog. Ok, ya, tsam no ces hnov lawm lauj, hnov lawm yom. Puag ta ces tsis hnov li no na, puag ta tsis hnov li ces tsis yog nej xwb os, kuv los kuv twb nyeem tas los cas kuv los mloog los saib mas pom nej cov comment no ha, ua cas tsis hnov ib lo lus li, ces meem txom kuv kawg li os. Yuav tau muab qhov no tshem es peb rov los nyeem dua yom, es thiaj li tsis meem txom peb sawv daws na, ok. Ok, zaum no ces los saib qhov hnov lus lawm xwb yom. Make sure. Ok, hnov lus lawm. Kuv cov phooj ywg, puag ta nej los nrog kuv nyob nyob no na yom, nej puas tseem nyob los nej cov mic puas hnov? Nej pab qhia rau kuv thiab na, ok. Yog tias nej hnov kuv lub ces kuv qhib ces hnov lawm no na yom. Ces hnub no kuv coj peb rov qab mus nyeem Vajtswv txoj lus ua ke. Kuv muab qhov no share rau peb ua ntej tso yom, peb mam li mus nyeem Vajtswv txoj lus ua ke. Ok, rov qab los rau qhov no, kuv siv sij hawm rov qab los nrog peb nyob es nyeem Vajtswv txoj lus ib pliag tso yom, rau qhov qhov puag ta tsis hnov no ces zoo nkaus li nws meem txom kuv thiab na yom, es peb rov los nyeem ua ke. Tiam sis ua ntej no ces peb mus ua Vajtswv tsaug thiab peb mus nyeem, mus hu nkauj yom. Vajtswv ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub uas koj pub rau peb lub sij hawm no, peb rov qab los nyeem koj txoj lus dua Vajtswv. Hnub no peb kuj nim no raug tej kev sim siab ua rau peb nyeem los tsis tawm, vim rau qhov dab ntxwg nyoog xav kaw lub suab no tsis pub rau lwm leej lwm tus hnov. Vajtswv ua rau peb tej kheej ua rau hauj lwm tsis zoo ces peb ces tsis hnov li lawm. Thov koj rhuav tshem txoj kev uas nim no yuav tsis pub lwm tus hnov txog koj txoj lus tseeb no kom tawm mus, es kom peb qhib peb lub xov tooj kom hnov cov lus ntawm no. Peb ua koj tsaug ntawm Yexus Khetos lub npe, amees. Ok, no kuv los coj peb rov qab nyeem, ces ua ntej no kuv coj peb hu ib txoj nkauj ua ntej peb mam li mus nyeem Vajtswv txoj lus yom. Ok, peb hu txoj nkauj nyob ntawm 216, nws hais li no: Xav ua lub neej haum Vajtswv siab, thiab dhuav ntiaj teb kev phem kev qias, yuav mloog thiab khawb Vajtswv txoj lus, coj los kho yus lub neej txhua hnub. Xav nyob hauv Vajtswv lub xub ntiag, thiab muaj lub neej uas nyob kaj siab, yuav tso siab plhuav rau Tswv Yexus, tus uas yog Vajtswv tib leeg tus. Xav pom Vajtswv lub ntsej lub muag, thiab hnov Vajtswv tej lus qhuas ntuas, yuav coj lub neej uas niaj hnub ntseeg, uas muaj Vajtswv coj yus lub neej. Xav tau txoj sia ib txhis tsis kawg, thiab mus txog Vajtswv lub teb chaws, ntseeg thiab cia siab rau Tswv Yexus, thiab paub txoj kev mus txog saum ntuj. Amees. Txoj nkauj no qhia rau peb txog hais tias yuav ua li cas thiaj nyob tau rau hauv Vajtswv, yuav ua li cas yus thiaj li ua tau lub neej haum Vajtswv siab. Yuav tsum tau nyob rau hauv Vajtswv, yuav tsum tau lees yuav Tswv Yexus, yuav tsum tau ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, yuav tsum ntshaw ua li Vajtswv lub siab nyiam, thiab yuav tsum nrog Yexus taug kev thiaj mus txog saum Vajtswv lub teb chaws yom. vim rau qhov Tswv Yexus yog tus coj peb lub neej txhua hnub no na. Nyob zoo nruag, tam sim no hnov lawm los tsis tau os? Kuv saib kuv lub nim no channel no ces zoo nkaus li hnov lus lawm yom. Yog nej hnov lawm no ces los peb rov qab nyeem ua ke na. Meem txom kuv kawg li thiab tiag yom, thaum kuv mus saib es nws tsis hnov lus li ntawd na yom. Tiam sis mas muab qhov ntawd tshem lawm es los peb rov qab nyeem dua, kuv coj peb nyeem kom tas qhov no rau qhov zoo nkaus li nws yog ib qho zoo na yom. Dab Ntxwg Nyoog tsis xav pub kom peb txhua leej txhua tus hnov, kom peb thiaj li tsis paub hais tias Vajtswv txoj lus tseeb zoo npaum li cas. Kav tsij rov qab los peb nyob hauv no na. Yog tias koj twb ho mus pw lawm no los it's okay, tag kis mam li los thaum yav uas koj sawv los mloog. Peb yuav mus nyeem nyob rau hauv tshooj 9 no mas pib ntawm nqe 1 no mus txog ntua rau nqe 12 xwb yom. Mas hnub no peb yuav tham qhov no ntau zog vim rau qhov tias peb yuav tham txog peb txoj kev ntseeg, peb yuav tham txog lub neej uas ua neej haum Vajtswv siab no na. Ok, no tam sim no nej puas hnov? Nej puas hnov? Yog hnov lawm no ces pab hais tias hnov lawm no rau kuv yom. Nruag koj puas hnov? Rau qhov kuv lub mas kuv mloog hnov lawm tab sis mas tsis paub hais tias nej cov es seb puas hnov. Yog tias ho tsis hnov no los kuv thiaj li live call rau na. Ok, qhib kuv lub ntawm no mas zoo nkaus li yeej hnov lus lawm no na. Ok, thank you. Hnov lawm ces zoo heev yom. Ok, no peb yuav los nyeem ntawm tshooj 9 no mas peb yuav saib txog hais tias tus poj vaj ntxwv Senpas nws yuav tuaj mloog Xalumoos tej lus txawj ntse yom. Nws npaj tswv yim, nws npaj nws txoj kev txawj ntse, nws yuav tuaj saib seb ua cas lub koob lub npe yuav nrov tau npaum li ntawd, tuaj saib Xalumoos thiab npaj tswv yim tuaj thom tuaj nug Xalumoos txog nws txoj kev txawj ntse uas tau hnov cov lus es raws huab cua mus txog rau nws lawm no na yom. Thaum ub mas hais tias raws huab cua no mas zoo nkaus Hmoob pheej siv lo lus tias tej lus paj lus cua, ib yam li cov lus es zoo nkaus li tawg tawg paj tiam sis puas tseeb los yog cuav, yog cov lus cuav xwb los lus tseeb no na. Ces thaum peb los saib no ces peb yuav pom hais tias seb tus poj vaj ntxwv ntawd nws tuaj tau yam dab tsi ntawm Xalumoos rov qab yom. Xalumoos ua lub tuam tsev tiav, Xalumoos fij lub tuam tsev, Xalumoos muab nws tej hauj lwm ua tiav mus saib xyuas cov teb chaws nyob ib ncig nws ntawd, txeeb tau kho cov teb chaws ntawd tas lawm. Zaum no qhov yuav los xaus rau nws lub neej lawm. Nag hmo peb saib pom mas tias nws ua lub tuam tsev tau 20 xyoo diam no na yom. Ces thaum no peb yuav mus saib hais tias Xalumoos lub neej los nyob rau thaum uas nws ua dej num tiav nws tseem mus txeeb tau cov teb chaws ntawd tas, ces tus poj vaj ntxwv nyob nram no yog ib tug poj vaj ntxwv uas muaj kev txawj ntse thiab nws ua vaj ntxwv kav lub teb chaws Senpas na. Mas yog hais li ntawm no no mas lawv hais tias yog ib tug queen los yog ib tug poj vaj ntxwv, mas kuj tsis paub hais tias puas yog ib tug ntxhais ib yam li es nim no peb pom hais tias teb chaws Askiv lawv muaj tus poj vaj ntxwv Elizabeth yom, mas lawv muaj tus poj vaj ntxwv ntawd kav lawv lub teb chaws tag nrho. Puas yog ib tug poj vaj ntxwv zoo li ntawd los yog ib tug niam vaj ntxwv xwb? Yog peb saib hauv no mas lawv tias ib tug poj vaj ntxwv no mas nws txawv tus niam vaj ntxwv na. Poj vaj ntxwv no mas nws yog ib tug poj niam ua ib tug vaj ntxwv. Tus niam vaj ntxwv no mas yog ib tug vaj ntxwv tus poj niam yom. Peb saib no seb nws hais li cas. Hais tias vaj ntxwv, tos me, kuv saib qhov no, nyob ntawm no mas nej mus saib rov qab rau tom uas 1 Vaj ntxwv tshooj 10 nqi 1 txog 13, nws hais qhov no thiab os. Ok, nws hais li no: Vaj ntxwv Xalumoos lub koob meej nrov ncha moo lug mus txog cov Senpas. Tus poj vaj ntxwv nws thiaj tuaj rau hauv lub nroog Yeluxalees. Nws nug ntau zaj uas tsis yooj yim to taub, sim saib Xalumoos puas teb tau. Nws coj neeg coob heev nrog nws tuaj. Nws muab ntxhuav thauj tej txuj lom hlaws thiab kub ntau heev tuaj. Thaum nws thiab Xalumoos sib ntsib lawm, nws nug Xalumoos ntau tsav ntau yam tag nrho tej tswv yim uas nws npaj tuaj. Yog peb saib rau ntawm tshooj ib no xwb mas peb twb pom lub hom phiaj uas tus poj vaj ntxwv ntawd nws tuaj, nws yuav tuaj thom txog txoj kev txawj ntse uas Xalumoos muaj, uas hnov nws lub koob lub npe nrov ncha moo lug mus rau tshwm rau nram lub teb chaws Senpas nrad. Hnov txog qhov nws tej tswv yim txawj ntse, hnov txog nws tej, yog peb mus saib rau tom ib vaj ntxwv mas peb yuav pom txog hais tias Xalumoos nws muaj tswv yim npaum li cas diam no na. Nyob rau tom Xalumoos txoj kev txawj ntse ntawd mas peb saib rau ntawm ib vaj ntxwv los mus mas peb yuav pom txog tej kev txawj ntse ntawd tshwm sim nyob rau hauv Xalumoos lub neej. Mas ntawm no mas nws hais tias tus poj vaj ntxwv ntawd tuaj no mas peb saib mas tus poj vaj ntxwv ntawd tuaj, tuaj ib yam li tus txos hwj chim tuaj yom. Nws humble, nws tuaj mas nws npaj txuj lom npaj khoom ub no tuaj sib txuas kev phooj ywg yom, tuaj sib txuas kev phooj ywg. Mas yog hais tias kuv nyob nyob kuv cia li tuaj rau koj lub teb chaws, kuv yog ib tug vaj ntxwv, kuv kav ib lub teb chaws, kuv cia li tuaj rau koj lub teb chaws, kuv cia li tuaj thom koj yam ub yam no, yam uas kuv tsis txo hwj chim no mas koj yuav tsum npaj tsov rog tuaj xwb os yom. Tiam sis nyob li ntawm tus poj vaj ntxwv no mas nws tuaj nws xav paub txog Vajtswv txoj kev hlub rau Xalumoos es ua li cas Xalumoos thiaj li txawj ntse ua luaj li ntawd no na yom. Ces nej pom nws tuaj no no mas nws npaj dab tsi tuaj? Nws npaj tswv yim no na, ces nws npaj txuj lom, nws npaj kub, nws npaj tej hlaws uas muaj nqis ntau heev tuaj. Qhov ntawd yog tuaj txuas phooj ywg, tuaj li tuaj txuas phooj ywg yom. Humble nws tus kheej, txo hwj chim tuaj rau lub teb chaws ntawd hais tias kuv yuav tuaj txuas phooj ywg nrog koj no mas lawv thiaj li tsis npaj thab ham tsis npaj tsov rog tos yuav yom. Mas lawv yeej paub tias tus ntawd tuaj mas tuaj txuas phooj ywg, vim rau qhov nws tsis yog npaj kev tsov rog tuaj tab sis nws npaj txoj kev txo hwj chim tuaj, tuaj nrhiav txoj kev txawj ntse. Ntawm peb pom kiag nqe ib no xwb peb twb paub hais tias lawv tuaj thom Xalumoos lawm tiam sis lawv tuaj ntsib Xalumoos tuaj yam li txo hwj chim. Ces peb pom qhov kawg no ces thiaj li hais tias thaum nws thiab Xalumoos sib ntsib mas nws nug Xalumoos txhua yam tag nrho tswv yim kev txawj ntse uas nws npaj tuaj yom. Yog muab saib rau koj thiab kuv peb tiam tam sim no ne, peb puav niaj hnub ua Vajtswv tsaug, peb puav niaj hnub los mloog Vajtswv txoj lus, peb puav niaj hnub nyeem Vajtswv txoj lus kom peb muaj cov tswv yim kev txawj ntse ib yam li Xalumoos. Xalumoos mas yog peb muab saib mas Xalumoos muaj tswv yim thiab kev txawj ntse mas Xalumoos mloog Vajtswv lus xwb yom. Thaum hauv paus es nws pib ua lub tuam tsev mas nws yeej ua Vajtswv tsaug, yog thaum los ua tau lub tuam tsev tas mas peb pom hais tias ua koj tsaug uas koj yog tus Vajtswv uas yeej ceev koj cov lus uas koj cog tseg rau kuv txiv Daviv lawm no na yom. Es Vajtswv hais rau Xalumoos, los tshwm rau Xalumoos pom es nws hais tias qhov kuv pub rau koj no mas koj yog ib tug uas mloog lus ib yam li koj txiv Daviv no yom, es koj mloog koj txiv Daviv lus koj thiaj mloog kuv lus no na. Ces peb pom hais tias Xalumoos tseem mloog lus no na, tseem mloog lus thiab tseem nyob rau ntawm no qhov chaw uas hauv Vajtswv lub xub ntiag ntawd, mas Xalumoos tseem npaj txhua yam ntawd tseem muab rau Vajtswv. Vajtswv pub tswv yim rau nws, pub txoj kev txawj ntse rau nws. Yog li ntawd koj thiab kuv peb niaj hnub nim no peb yog tus ntseeg los peb yeej yuav tsum txo hwj chim. Peb ntsib tus neeg twg los peb hais lus los ntawm qhov kev txo hwj chim. Thaum peb yuav siv nim no txoj kev Vajtswv kev hlub peb yuav qhia rau lwm leej lwm tus los peb yuav tsum tau muab txoj kev hlub ntawd siv ua ntej. Kuv pom li xib hwb Nyiaj Vaj lub tshawj mas nws hais tias, kuv nrog niam xib hwb tham thiab xib hwb lawv tham mas cov ntseeg los yeej ib yam, lawv yeej tias peb tsis muaj tshaj tawm li os, peb yeej cia li ua peb tshawj li no ces peb tsuas yog hlub cov neeg txom nyem xwb, peb tsuas yog hlub tus neeg uas nim no Vajtswv kom peb hlub xwb. Ces nyob nyob ces lawv cia li tuaj lawv li xwb vim rau qhov hais tias lawv pom Vajtswv kev hlub xwb. Peb yeej tsis, nim no nws yuav mus ntiab dab rau ub rau no mus khaub luag tej qhov rooj tshaj tawm, tiam sis peb siv Vajtswv tus yam ntxwv los qhia rau neeg ntiaj teb hais tias nws zoo li cas ces thaum lawv pom peb ces lawv cia li los ntseeg Vajtswv xwb. Yog ib yam uas zoo heev yom, yog ib yam uas zoo heev yog peb ua tau li ntawd no na. Thiab lub tswv yim txoj kev txawj ntse uas Vajtswv pub rau Xalumoos ntawm no, yog koj thiab kuv peb xav tau, peb yeej muaj peev xwm tau ib yam li ntawd. Los nyob rau hauv Vajtswv txoj lus ces Vajtswv yeej pub tau rau koj thiab kuv peb, kom peb paub nrog lwm tus tham, paub qhia txog Vajtswv kev hlub rau lwm tus ib yam no na. Peb saib ntawm nqe 2 mus. Xalumoos teb tau nws tej lus nug ntawd huv tib si, tsis muaj ib los twg nyuaj rau Xalumoos teb tsis tau li. Thaum cov Xenpas tus poj vaj ntxwv hnov Xalumoos tej tswv yim thiab pom lub loog uas Xalumoos ua thiab pom tej zaub mov uas luag rau rau saum Xalumoos lub rooj, tej tsev uas nws cov nom tswv nyob, tej tub kav xwm los yeej nyob muaj chaw thiab tej tsoos tsho uas lawv hnav los yeej zoo ib yam nkaus, tej tub ce dej ce cawv thiab tej tsiaj uas nws tua fij rau hauv lub Tuamtsev ua rau poj vaj ntxwv yoob thiab xav tsis thoob li. Wow! Thaum peb saib qhov no mas peb pom ntawm nqe 2 thiab nqe 3 nqe 4 no mas peb pom ntawm nqe 2 kiag mas hais tias thaum tus poj vaj ntxwv ntawd tuaj nug mas cov lus ntawd nws teb tau tag nrho, tsis muaj ib qho nyuaj rau nws teb li no na yom. Tsis muaj ib qho nyuaj rau nws teb li. Thaum nws pom tes hauj lwm Xalumoos ua ntawd thiab pom tej no khoom uas Xalumoos siv, pom cov tswv yim uas Xalumoos siv tej tub mab tub qhe ua dej num, tej tsoos tej tsho tej tub mab tub qhe ntawd hnav, tej tsoos tsho rau no tej nom tswv ntawd hnav, txhua yam txhua tsav ntawd ua rau tus poj vaj ntxwv ntawd xav tsis thoob li. Including txoj kev nws pe hawm nws tus vaj tswv thiab tej tsiaj nws coj mus tua fij rau nws tus vaj tswv los tej ntawm no ua muaj hauv paus hauv ntsis no los mas yom, es ua rau tus poj vaj ntxwv ntawd xav tsis thoob li. Tus poj vaj ntxwv yoob tag, yoob tag, vim yog Vajtswv lub tswv yim pub rau nws xwb. Yog li ntawd, thaum peb pom qhov ntawm no hais tias peb yog ib tug ntseeg tiam no ne, peb puas tsim nyog yuav xyaum tej yam es los ntawm Vajtswv cov lus no thiab? Ntau zaus peb yog ib tug ntseeg mas peb tsis ua qauv rau lwm tus pom, es ib yam li tus poj vaj ntxwv no hais tias, kuv tuaj pom tej no mas kuv cia li yoob tag li, tseem zoo tshaj qhov es kuv tsis tau pom na yom, es kuv hnov lawv hais xwb twb zoo npaum li ntawd, cas tuaj pom thiab tuaj nrog koj nyob no zoo npaum li no. Pom txhua yam. Thaum peb ua neej nyob thiab peb ua ib tug ntseeg, peb kev pe hawm Vajtswv, peb kev mus rau hauv Tuamtsev, peb kev ua neej nyob rau tiam no, peb xyaum thiab peb siv Xalumoos tus yam ntxwv ntawm no, txoj kev txawj ntse ntawm no. Nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no mas peb pom hais tias lawv muaj tsoos muaj tsho hnav raws li uas Xalumoos cov tub qhe no kom nim no xu phaj no los mas yom, rau nyiam txoj hauj lwm. Peb muaj nim no teb chaws Amelikas no mas kuv paub muaj ob yam hauj lwm es nim no peb nyob teb chaws Amelikas no peb ua mas nws muaj hais tias blue collar thiab white collar no na yom. Blue collar mas yog cov neeg uas lawv ua nyob rau tej npaum li xav me me los yog tej npaum li xav uas luag ua hlau, luag ua xaws tshuab, luag ua line tej ntawd xwb no ces cov ntawd luag hu ua blue collar. Rau qhov koj yog cov mus rho khoom, mus ua khoom, mus sawv es lawv muab khoom, lub cav nchuav khoom los ces koj ntim khoom thiab koj kho tej ntawd, los yog yuav mus xaws tshuab xaws ris xaws tsho rau lwm tus, los yog tej yam zoo li ntawd, ces cov ntawd no ces lawv hu ua blue collar rau qhov yus nyob lub meej mom ib nyuag qis zog thiab lawv cov ris tsho lawv hnav txawv yom. Cov white collar yog cov tsho dawb no mas cov ntawd yog cov uas lawv nyob muaj ua nim no meej mom siab zog, lawv nyob xws li hoob kas, mus rau kev ua dej ua num, computer, ua science ua no tej ntawd, tej doctor, tej lawyer tej ntawd lawm, kws lij choj mus rau tej kws kho mob tej ntawd no mas lawv hu ua cov neeg nyob qhab siab lawm, lawv yog white collar, yog xim dawb, mas lawv hnav cov tsho dawb es yuav rau xa kus, yuav rau nka la vav yom, ces lawv hu ua white collar, yog cov nyob office, yog cov nyob rau hoob kas hoob kaus li uas Hmoob hais yom. Tiam sis cov blue collar no ces lawv nyob raws li lawv qhov chaw qis zog hauv es lawv ua machine shop los yog ua tej yam ua line ua ub ua no ntawd. Txawm koj tau nyiaj ntau npaum li cas los yog koj nyob rau phab nej uas ua hauj lwm mus rau hoo cav hoo nkas li ntawd xwb no ces koj tau nyiaj ntau npaum cas los lawv yeej hu koj hu ua blue collar xwb na, ok. Now, peb pom teb chaws Amelikas no mas lawv muaj ntsis siv Vajtswv txoj lus no coj los coj lawv lub neej os yom. Ces koj saib lawv hnav ris hnav tsho lawv ua hauj lwm muaj dej num los lawv yeej ua tias cov npaum li xav no yuav tsum muaj cov ris tsho zoo li no hnav kom raws li txoj lus ntawd. Vajtswv qhia hauv no peb yeej pom hais tias Vajtswv qhia hauv no teb chaws Amelikas no neeg ntiaj teb yeej xyaum thiab cia li ua ntawm qhov es Xalumoos lub tswv yim ntawd los yom. Koj thiab kuv peb ne, yog peb txoj kev ntseeg ne peb yuav hnav li cas? Xyaum ua peb lub neej kom lwm tus pom, hnav Yexus rau hauv peb, hnav Yexus tus yam ntxwv. Peb tsis txhob mus pe hawm Vajtswv, peb tsis txhob nyob li tus uas nim no mob mob yom. Yog puas yog? Nej puas xav li kuv xav thiab? Kuv xav mas yog yus yog ib tug ntseeg lawm no mas yus txawm muaj mob los yus tu yus cev du lug ib yam li Tswv Yexus hais rau cov yoo mov thov Vajtswv yom, peb yuav tsum hnav ris tsho sia siv khov kho es ntsis plaub hau kom luag txhob paub hais tias peb ua kev sib raug zoo nrog Vajtswv. Thaum ub mas peb yeej hais kev yoo mov tab sis lo lus hais tias kev sib raug zoo nrog Vajtswv no kuv kawm tau ntawm ib tug niam tsev los yog peb cov niam tsev nyob rau teb chaws Nyab Laj na yom, kuv xav hais tias o qhov ntawd yog thiab lauj yom. Rau qhov tias peb hais tias yoo mov no xwb tiam sis peb tsis paub hais tias thaum peb yoo mov ntawd yog peb ua dab tsi, vim rau qhov peb ntshaw kev sib raug zoo nrog Vajtswv na yom, es peb ua nrog Vajtswv. Ces peb tsis txhob show peb tus attitude los yog peb tsis txhob muab peb qhov ntawd coj los qhia rau neeg pom hais tias peb nkees nkees, peb tshaib tshaib plab los yog peb zoo li ntawd. Thaum koj mus pe hawm Vajtswv ne, yuav tsum hnav ris tsho du lug es kom nim no zoo nkaus li uas Xalumoos lub tswv yim ntawm no es luag pom koj tej hauj lwm koj ua ntawd xwb ces luag twb paub hais tias koj yog tus neeg zoo li cas. Ib yam li kuv tus kheej, kuv los nrog peb tham no kuv yeej tsis ua zam, kuv yeej hnav tsho tha mab da li no rau qhov peb nyeem Vajtswv txoj lus los peb yeej tsum hnav ris hnav tsho kom zoo yom. Tiam sis mas tsis yog hais tias ua zam no, lo lus hais tias ua zam no mas txawv lo lus hais tias koj hnav ris tsho kom du lug yom. Hnav ris tsho kom du lug, ntsis plaub hau du lug, yus tej nqaij tawv no yog ntsws los muab tshuaj pleev rau kom txhob ntsws, kom txhob ua los laus heev, muab tej tshuaj pleev rau yus tej plhu no, tsis yog tias yuav tha qhob piab dawb paug, tha di ncauj liab ploog. Koj nyiam li ntawd los kuv yeej tsis paub txwv, tiam sis mas yog hais tias no yus ho tsis nyiam los yus tsis tas niaj ua tej ntawd yom. Ua rau kom yus txhob tawg tawg pleb, yus tej plhu no txhob, nim no txhob txhob tshauv thiab yom, zoo li ntawd xwb ces yeej tau lawm no na. Es yus hnav ris hnav tsho du lug xwb. Tej zaum koj yuav nug tias es peb nyob teb chaws txom txom nyem peb twb tsis muaj khaub ncaws hnav, tsis tau kom koj hnav ua zam na, tiam sis hnav ntxhua koj cov khaub ncaws kom huv si, txhob tsw tsw kauv, ntsis koj cov plaub hau, da dej zawv plaub hau thaum koj yuav mus ntsib koj tus Vajtswv. Thaum koj yuav mus ntsib ib tug neeg twg koj yuav tsum tau hnav khaub ncaws kom nim no tsim nyog qhov koj yuav mus tawm rooj li ntawd no na. Es peb ua li ntawd kom lawv pom peb tus Yexus zoo tshaj plaws nyob rau ntawm peb. Tsis yog qhia kom peb yuav tsum ua zam hnav khaub ncaws, tiam sis peb pom tias Xalumoos cov tub qhe ntawm no na, lawv yog tub qhe na, ok. Tiam sis lawv hnav lawv cov khaub ncaws xu phaj thiab muaj raws nws qhov tam neem los yog nws qhov txheej txheem ua hauj lwm ntawd mas ua rau lwm tus pom xwb twb yoob tas lawm, vim rau qhov lub tswv yim ntawd yog yam uas luag pom Vajtswv lub tswv yim zoo thiab Vajtswv qhov kev zoo nyob rau ntawm yus ntawd no na. Tsis yog yus ua zam kom yus zoo es kom lwm tus pom yus zoo nkauj xwb, tiam sis ua zam hauv lub siab no tuaj los ntawm txoj kev nquag plias rau ntawm Vajtswv es lub neej rau lwm tus pom qhov yam ntxwv yus ua hais tias yus yog ib tug ntseeg ntawd zoo li cas. Tus yam ntxwv yus coj, tsis yog cov ris tsho yus ua zam yus hnav, tiam sis tus yam ntxwv yus coj ntawd kom du dais. Peb tej vaj tej tsev tiam no yuav tsis zoo nkaus li Xalumoos lawv tej lauj, yom, tiam sis tu du lug kom nws xis nyob, nyob rau qhov chaw kom yus kaj siab lug, yom. Yus yuav tsis muaj ib lub tsev tshiab tshiab rau lwm tus pom hais tias yus muaj tsev ob peb puas phav los yog lab lab nyiaj nyob rau hauv, tiam sis tu yus lub tsev kom nws du lug xwb ces luag tuaj txog hauv los txhob tsw tsw phem, txhob tsw tsw khib nyiab. Yus tej hoob nab muab tej ub no los yus tu kom du lug ntxim li yus yeej yog ib tug neeg uas tsim nyog yog ib tug ntseeg Vajtswv uas yus kawm tau yam zoo ntawm Vajtswv los no los mas. Thaum peb kawm no mas tsis yog peb kawm rau ntawm sab ntsuj plig xwb, also for peb qhov physical yom, peb sab nqaij tawv kom peb txawj ua ib tug me nyuam zoo du dais rau ntawm Vajtswv kom tsim nyog Qhov es Vajtswv hais tias kuv yog tus dawb huv, nej yuav tsum ncaj ncees thiab dawb huv. Mas ntawm sab ntsuj plig kom yus lub siab no rau Vajtswv los nyob hauv kom dawb huv. Yog yus lub siab no tsis dawb huv, muaj muaj khib nyiab, Vajtswv yeej nyob tsis tau. Yus lub tsev muaj muaj khib nyiab, yus nyob yus yuav muaj mob, yus yeej nyob tsis tau. Ces yus mloog Vajtswv lus tu kom du lug rau xwb yom. Kev hnav tsis tsoos tsho ntawd los yeej yog ib yam uas koj ua yam ntxwv pub rau lwm tus no na, tsis yog kom peb ua zam na, to taub lo lus kuv hais os. Tu yus kom du lug, tsis yog kom yus ua zam no na. Es koj tsis tas yuav muaj nyiaj mus yuav ris tsho tshiab tshiab hnav, tab sis ntxhua yus cov khaub ncaws kom nws tsw qab ntxiag kom du lug, txawm hnav qub qub los tsis txhob tsw tsw kauv, da dej kom yus cov plaub hau no txhob ntxhov, txhob muaj muaj khib nyiab tsw tsw li ntawd rau lwm leej lwm tus. Es ua li ntawd yus lub cev no nyob du dais Vajtswv thiaj nyob tau nrog yus thiab. Lub siab los yuav tsum nyob du lug Vajtswv thiaj nyob tau nrog yus. Peb nyeem nqe 5 txuas ntxiv mus yom, rau qhov tus peb pom hais tias nws muaj tswv yim no na, ces lub cev los yuav tsum zoo, lub siab ntsws ntawm txoj kev xav los yuav tsum zoo. Qhov ntawd yog los ntawm qhov hais tias koj yuav tau kawm, yuav tau nyeem, yuav tau nyob rau hauv Vajtswv, es thaum uas Vajtswv kom koj mus rau ntawm tej qhov neeg uas muaj cov neeg lawv yuav nug txog Vajtswv rau koj no los yus thiaj li paub, yus thiaj li ntse, yus thiaj li ua tib zoo teb tau lawv tej lus lawv nug txog yus tus Vajtswv yom. Rau qhov kev tshaj tawm txoj moo zoo mas tsis yog hais tias peb yuav mus thuam lwm tus txoj kev ntseeg, tiam sis yog peb mus qhia peb txoj kev ntseeg uas Yexus hlub peb ntawd rau lawv xwb, ces lawv txoj lawv mam li txiav txim siab hais tias lawv yuav ua li cas los lawv tsis ua. Yog thaum yus siv yus qhov testimony hais txog hais tias yus txoj kev ntseeg vim yus raug dab tsi txom yus thiaj los ntseeg Vajtswv no los yus yeej ua tau, ok. Ces zoo tshaj ces peb kawm kom peb paub Vajtswv txoj lus thiab peb nyob rau hauv Vajtswv txoj lus es muaj lwm tus nug peb thiaj zoo ua tib zoo teb rau lwm leej lwm tus. Yog thaum yus tas tswv yim yeej muaj lwm tus yeej yuav paub. Tej zaum yus ho tsis paub txog yam no los lwm tus yeej yuav paub, yus yeej muaj cai sau ntawv nug lwm tus hais tias, o, muaj ib yam zoo li no no ua li kuv yuav nug li cas, kuv yuav teb li cas rau tej yam zoo li no thiab Vajtswv txoj lus ne koj puas muaj ib qho nyob qhov twg yuav pab tau kuv hais tias kuv yuav teb tau nim no tus neeg no qhov teeb meem los yog nim no nws qhov lus nug txog qhov kev ntseeg zoo li no. Qhov peb nyob ua ke es Vajtswv hais tias kom peb sib koom tes zoo li ib lub cev thiab peb ib leeg hlub ib leeg es Vajtswv nyob hauv peb es lwm tus thiaj li pom hais tias peb yog Vajtswv cov me nyuam thiab peb yog Vajtswv cov. Yog qhov uas peb yuav tsum sib koom tes, yog tsis txhob sib thuam, tiam sis sib koom tes, ok. Peb nyeem nqe 5 mus ntxiv nws hais li no, nws hais rau poj vaj ntxwv, nws hais rau vaj ntxwv Xalumoos hais tias, txhua yam uas kuv hnov hais txog koj thiab koj tej tswv yim yeej muaj tseeb tiag, tiam sis kuv tsis ntseeg tej uas luag qhia kuv ntawd txog thaum uas kuv tuaj pom koj kiag lawm. Koj tej tswv yim uas kuv hnov tsuas yog ib nrab xwb. Amen. Tsuas yog ib nrab xwb no na yog tej tswv yim uas nws hnov ntawm lawv los thaum tuaj pom kiag lawm na. Cov tswv yim uas kuv pom thiab tej hauj lwm uas koj ua ntawd na, zoo tshaj plaws li. Koj ntse tshaj qhov uas luag hais rau kuv. Koj ntse tshaj qhov ntawd rau qhov pom thiab tau tshwm sim los pom thiab tuaj hnov thiab tuaj pom tes hauj lwm ntawd, mas tsis yog zoo li lawv hais ntawd xwb, zoo tshaj qhov lawv hais ntawd lawm. Qhov kuv hnov thiab qhov kuv pom ntawd, qhov kuv hnov lawv hais ntawd mas nyuam qhuav yog ntshe ib nrab ntawm koj cov tswv yim xwb. Tiam sis thaum kuv tau nrog koj txuas lus, kuv tau tham thiab tau nug koj txog koj txoj kev txawj ntse uas Vajtswv pub rau koj ntawd, saib tes dej num uas koj niaj hnub ua nyob rau hauv koj lub vaj loog no, koj cov tub mab tub qhe xwb, kuv twb paub hais tias koj tseem zoo tshaj, txawj tshaj thiab ntse tshaj ntawd. Vim koj tus Vajtswv yom, peb yuav saib mus nws hais na. Ua cas koj cov neeg uas ua tej hauj lwm, ua koj tej hauj lwm yuav muaj hmoo ua luaj? Lawv nyob ntawm koj xub ntiag thiab niaj hnub hnov koj tej lus txawj ntse. Wow. Koj puas qhuas koj tus Vajtswv li ntawd? Peb puas tau qhuas peb tus Vajtswv hais tias ua tsaug uas kuv niaj hnub nyob ntawm koj tus Tswv, es kuv yog tus muaj hmoo tshaj plaws, kuv niaj hnub hnov koj cov lus txawj ntse. Tus Tswv, kuv ua koj tsaug yom. Ntawm no poj vaj ntxwv qhuas Xalumoos txoj kev txawj ntse, hais tias koj tej neeg uas niaj hnub nrog koj nyob ntawd na ua cas lawv muaj hmoo ua luaj li os. Lawv nyob rawv ntawm koj lub xub ntiag thiab lawv niaj hnub hnov koj tej kev txawj ntse. Niaj hnub no koj thiab kuv peb yog ib tug uas muaj hmoo tshaj plaws, peb niaj hnub hnov Vajtswv txoj lus, peb niaj hnub hnov Vajtswv txoj kev txawj ntse. Ib yam li tam sim no peb nyeem txog Xalumoos no xwb, peb twb paub hais tias txoj kev txawj ntse ntawd thiab ua rau tus poj vaj ntxwv no yoob tag yog los ntawm Vajtswv los xwb. Yog vim Xalumoos tau tej no los ntawm qhov nws mloog Vajtswv lus, nws tau tej no los ntawm qhov uas nws ua lub neej raws li qhov Vajtswv qhia nws. Nws ua nws tes hauj lwm ib yam nkaus li nws txiv Daviv txoj kev ntseeg es nws ua. Vim nws humble txo hwj chim rau ntawm Vajtswv, nws txoj kev hais lus rau Vajtswv thiab thov tswv yim ntawm Vajtswv ntawd yog qhov nws ua kom raws nraim li ntawd no na. Es koj thiab kuv peb los tsim nyog peb qhuas peb tus Vajtswv hais tias, Vajtswv, hnub no kuv yog tus uas muaj hmoo tshaj plaws, kuv yog tus tau nyob rau hauv koj lub xub ntiag, kuv yog tus niaj hnub hnov koj cov lus txawj ntse. Cov lus txawj ntse no kuv qhia nej hais tias peb Hmoob ib txwm ntiav neeg tuaj hais thaum peb niam peb txiv tuag xwb na. Twb hais tsis ntse npaum li peb tus Vajtswv cov lus no li na. Kom peb to taub tias cov lus peb niaj hnub hnov thiab peb niaj hnub mus mloog es thaum uas peb niam peb txiv tuag los ib tug neeg laus twg tuag es sawv daws mus xyom es ua tus ntawd tsaug uas nws hais ib co lus foom tuaj na. Qhov niam txiv tseg koob hmoov rau nej ces tsis yog hais tias nej tau koob hmoov thaum nej mus pe, tab sis nej mus ua tsaug rau cov lus lawv foom rau nej ntawd xwb na. Es nej khaws cov lus, tus twg yog khaws cov lus ntawd ces tus ntawd mus ua neej raws li cov lus uas lawv qhia ntawd ces ua neej zoo xwb na. Tiam sis peb tus Vajtswv na tseem zoo tshaj ntawd thiab pub dawb xwb tsis tau them ib qho nyiaj li os. Yog cas tsis zoo na cov phooj ywg? Zoo tiag tiag, yog tus muaj hmoo thiaj tau na. Ib yam li tus poj vaj ntxwv hais rau Xalumoos txog nws cov tub txib, koj cov tub txib mas yog ib co uas muaj hmoo tshaj plaws li tau nyob ntawm koj lub xub ntiag thiab niaj hnub hnov koj tej lus txawj ntse. Qhuas Vajtswv uas kuv niaj hnub hnov koj txoj lus txawj ntse, kuv tus Vajtswv. Qhuas koj tus Vajtswv li ntawd, qhuas peb tus Vajtswv li ntawd. Kuv qhuas kuv tus Vajtswv li ntawd, ua li koj puas qhuas peb tus Vajtswv li ntawd thiab? Kuv tus Vajtswv yog kuv tus Vajtswv, koj puas ntseeg nws? Yog koj ntseeg nws ces nws yog koj tus thiab. Yog koj tus thiab koj puas qhuas nws? Tsim nyog yuav tsum qhuas nws no na, rau qhov nws yog tus txawj ntse tshaj plaws yom. Cia li qhuas tus Tswv uas yog koj tus Vajtswv, nws ua rau sawv daws paub hais tias nws txaus siab heev rau koj, nws thiaj tsa koj ua vaj ntxwv kav cov Yixalayees, rau qhov nws hlub nws haiv neeg Yixalayees heev thiab xav tseg lawv nyob mus ib txhis. Nws thiaj tsa koj ua vaj ntxwv, nws thiaj tsa koj ua lawv tus vaj ntxwv coj raws li nws txoj kev cai thiab txoj kev ncaj ncees. Amees. Coj raws li Vajtswv txoj cai, vim rau qhov cia li qhuas koj tus Vajtswv no na, nyob ntawm nqe 8 na no mus na yog. Nqe 8 na no mus mas twb tsis yog Xalumoos qhuas lawm xwb, tus poj vaj ntxwv no cia li qhuas Vajtswv. Nws hais tias cia li qhuas koj tus Vajtswv uas nws pub tswv yim thiab txoj kev txawj ntse rau koj. Hnub no kuv encourage koj thiab kuv txhawb koj kom koj yuav tsum qhuas koj tus Vajtswv ib yam li ntawd. Yog koj niaj hnub qhuas koj tus Vajtswv, kuv niaj hnub qhuas kuv tus Vajtswv, kuv ntseeg peb niaj hnub qhuas peb tus Vajtswv li ntawd, mas txoj kev zoo ntawd, qhov peb qhuas peb tus Vajtswv ntawd, nws yog ib qho blessing los yog nws yog qhov koob hmoov yuav ntws los rau peb, vim rau qhov peb yog cov muaj hmoo, peb thiaj tau nyob rau ntawm nws. Niaj hnub qhuas nws, niaj hnub hu nkauj ua nws tsaug thiab qhuas nws thiab txhawb nqa nws yog. Peb saib ntxiv no no mas nws hais tias, vim rau qhov no na, nws hlub nws haiv neeg Yixalayees no, tsis hais tias nws hlub koj no na. Peb saib tus poj vaj ntxwv no ntse os, nws hais li no, rau qhov nws hlub nws haiv neeg Yixalayees, vim rau qhov nws yuav tseg haiv neeg ntawd nyob mus ib txhis. Niaj hnub no koj thiab kuv peb thiaj li dhau los ua ib tug Yixalayees nyob rau ntawm qhov peb los txais yuav Tswv Yexus ua nws tus me nyuam lawm ntag. Peb dhau los ib tug Yixalayees nyob rau ntawd, yuav nyob mus ib txhis li lawm, tsis tuag li tom qab lub neej ntawm sab nqaij tawv no txoj sia tu. Tsis paub tuag lub neej ntawm sab ntsuj plig lawm. Qhov tsis paub tuag ntawd tseem yog qhov mus nyob qhov chaw tau zoo uas kaj siab lug mus ib txhis. Tus poj vaj ntxwv no, nws pom Vajtswv lub hwj chim, Vajtswv pub rau nws kom nws paub qhuas Vajtswv rau Xalumoos hnov, kom cov neeg Yixalayees ntawd hnov ntag. Koj tus Vajtswv mas zoo tiag tiag, tsim nyog qhuas koj tus Vajtswv uas hlub koj haiv neeg ntawd, nws thiaj tsa koj no na. Nws thiaj li tsa koj los ua tus vaj ntxwv saib nws haiv neeg, vim rau qhov nws xav kom nws haiv neeg ntawd nyob rau hauv nws lub xub ntiag thiab nyob mus ib txhis li. Qhuas Vajtswv yom, nyob mus ib txhis tiag tiag. Nws hais lo lus ntawm no peb thiaj pom lo lus no los tshwm sim rau Tswv Yexus los rau hauv koj thiab kuv peb nyob mus ib txhis. Cov lus qhuas thiab cov lus uas lwm tus qhuas peb tus Vajtswv no nws twb tshwm sim lawm yom. Tsis yog haiv neeg ntawd nyob mus ib txhis, tab sis Tswv Yexus yuav nyob mus ib txhis. Tswv Yexus tshwm qhov twg los? Tshwm ntawm Yixalayees los. Yog li ntawd koj thiab kuv peb tshwm qhov twg los? Peb tshwm ntawm Yexus los. Peb tshwm ntawm Yexus los dhau los ua Yixalayees lawm. Tus vaj ntxwv ntawd qhuas Vajtswv li cas, tus poj vaj ntxwv qhuas li cas, peb yuav tsum haj yam qhuas nws tshaj qhov ntawd no. Peb saib ntawm nqe 9 mus rau nqe 12 no mas nws hais li no: Poj vaj ntxwv thiaj muab tej khoom uas nws thauj tuaj pub rau vaj ntxwv Xalumoos, kub yuav luag muaj tsib tas txuj lom thiab hlaws ntaub kawg li. Vaj ntxwv tsis tau pom dua luag muab tej txuj lom pub rau nws ntau npaum li cov uas poj vaj ntxwv uas kav teb chaws Senpas coj tuaj rau nws hlo li. Vaj ntxwv Hilas thiab vaj ntxwv Xalumoos cov neeg mus thauj kub ntoo thwj suab thiab hlaws ntau heev nram teb chaws Aufiles los rau Xalumoos thiab Xalumoos muab cov ntoo ntawd ua qib ntais rau lub Tuamtsev thiab nws lub loog thiab muab txua ua nkauj nog ncas thiab raj rau cov ntau suab nkauj. Ib txwm tsis tau pom muaj tej zoo npaum li ntawd nyob hauv lub teb chaws Yudas li. Vaj ntxwv Xalumoos muab txhua yam uas cov Senpas tus poj vaj ntxwv thov pub rau nws, tej no yog nws muab rau cov Senpas tus poj vaj ntxwv pauj rau tej uas poj vaj ntxwv coj tuaj pub rau nws lawm. Ces poj vaj ntxwv thiab nws cov neeg txawm rov qab mus rau nram teb chaws Senpas lawm. Yom, ok, peb pom ntawm no, ntawm nqe 10 no mas hais tias, ntawm nqe 9 mas poj vaj ntxwv muab nws cov khoom tej txuj lom tej ub no ntawd rau Xalumoos. Tsis tau pom dua ib tug neeg los yog hauv nws lub neej es neeg yuav nqa txuj lom tuaj pub rau nws ntau npaum li ntawd li. Tsuas yog poj vaj ntxwv Senpas thiaj yog ib tug uas nqa khoom ntau tshaj plaws tuaj pub rau nws no na. Lwm yam mas tsis hais, tab sis hais txog cov txuj lom, yog cov txuj lom coj tuaj pub rau nws. Dhau li ntawd peb pom ntawm nqe 10 mas hais tias vaj ntxwv Helas thiab vaj ntxwv Xalumoos nkawd mus thauj cov uas ntoo thwj suab, cov kub cov hlaws zoo zoo ntawd coj los ua theem qib ntais, coj los txua raj tshuab nrog nkauj nog ncas, no hu nkauj, tej raj, no tej ntau ntau ntawd na yom, muab txua es muab coj los siv rau hauv lub tuam tsev ntawd. Ces poj vaj ntxwv thov ib co khoom uas kom nkawd muab pub rau nws ntawd, ces Xalumoos txawm muab ib co khoom ntawd pub pauj qhov uas nws nqa cov txuj lom thiab nws ua tej ntawd ua phooj ywg es muab sib pub, yog sib pub sib faib es sib koom li no, es kom lawv tau ua kev phooj kev ywg, sib txuas kev phooj ywg rau, muab cov khoom ntawd pub rau nws nqa mus rau nram teb chaws Senpas lawm. Ces nws cov neeg thiab nws txawm rov qab mus rau nram nws lub teb chaws lawm. Peb twb hnov txog Tswv Yexus hais rau cov neeg uas lawv tuaj thov Yexus hais tias, peb xav kom koj ua ib qho txuj ci tseem ceeb rau peb saib. Tswv Yexus hais li cas? Nej xav pom ces nej tsuas pom Yaunas thiab no ntawd xwb, nej yuav tsis pom ib zaug ntxiv lawm yom. Tiam sis nej cov uas tsis ntseeg ntawm nej, muaj ib hnub twg tus poj vaj ntxwv Senpas yuav sawv los txiav txim rau nej. Yog peb hnov Tswv Yexus cov lus hais li no mas zoo nkaus li tus poj niam ntawm no nws los ntseeg Vajtswv lawm no, tus poj vaj ntxwv no nws los ntseeg Vajtswv lawm. Vim rau qhov tus uas yuav muaj cai txiav txim rau neeg ntiaj teb thiab nrog Yexus nyob ua ke es txiav txim tau rau neeg ntiaj teb tsuas yog tus ntseeg Vajtswv xwb, tus nyob rau hauv Vajtswv xwb thiaj yog tus muaj cai txiav txim. Rau qhov Tswv Yexus hais tias tag nrho qaum ntuj ntiaj teb thiab hauv tub tuag teb Vajtswv muab rau kuv yog tus kav tag nrho, muaj ib hnub nej yuav nrog kuv kav txhua yam ntawd, thiab nej yuav nrog kuv ua tus txiav txim rau neeg ntiaj teb. Yog li ntawd tus uas ntseeg thiab tus uas Vajtswv suav tias yog Vajtswv me nyuam mas thiaj muaj cai ua tes hauj lwm ntawd. Yog li ntawd peb saib es Tswv Yexus cov lus pov thawj uas hais rau cov neeg uas, thiab cov pov thawj hlob tuaj thov kom Yexus ua txuj ci tseem ceeb rau ntawd na yom, cov Falixais ntawd, es Tswv Yexus siv lo lus no, ces zoo nkaus li tus poj vaj ntxwv Senpas no nws twb paub Vajtswv lawm, nws twb ntseeg Vajtswv, mas Tswv Yexus thiaj siv lo lus ntawm no hais tias nws yog tus yuav sawv los txiav txim rau nej, vim rau qhov nej twb tsis muaj qhov kev ntseeg me npaum li nws na. Nws tseem muaj qhov kev ntseeg, nws tseem qhuas kuv, tseem hwm kuv thiab tseem hais kom sawv daws qhuas kuv, vim rau qhov nws yog ib tug poj vaj ntxwv tiam sis nws txo hwj chim tuaj nrhiav kuv txog pem lub teb chaws Yixalayees yom. Yog li ntawd, peb tsis paub tseeb hais tias nws puas paub Vajtswv los tsis paub, tiam sis yog raws li Tswv Yexus cov lus uas Tswv Yexus hais ntawd no ces zoo li nws kuj paub Vajtswv, nws thiaj li yog ib tug uas yuav muaj feem lawm yom. Ces txhua tus uas nyob rau hauv Yexus thiab muaj Tswv Yexus thiaj li yog tus muaj feem yom. Koj thiab kuv peb niaj hnub nim no, peb ua dej ua num rau ntawm Vajtswv, peb ua Vajtswv tes dej nuv, peb ua yam twg los peb yuav tsum tau siv yam uas zoo tshaj plaws thiab yam uas zoo ntawd pub rau Vajtswv. Qhov peb ua qauv li ntawd, peb xav ua kom ua tau tus me nyuam zoo rau ntawm Vajtswv, kom luag pom peb thiab luag pom peb, luag tsis txhob pom peb xwb, tiam sis luag pom peb tus Tswv Yexus nyob rau hauv peb. Tej zaum nej yuav nug kuv hais tias niam xib hwb, koj pheej hais li koj, koj twb ua tiav tej ko lawm los? No, kuv yeej zoo ib yam li koj thiab os, yeej tsis tiav qhov twg li thiab, yeej tsuas niaj hnub nrog peb lub ntiaj teb no sib do, es yus tsuas niaj hnub kawm Vajtswv txoj lus li no los txhawb rau yus lub zog es kom yus thiaj li nyob tau rau ntawm Vajtswv. Rau qhov peb twb saib Paulus hais nyob rau hauv Filipis tshooj 1 nqe 9, Filipis na yom, phau ntawv Filipis tshooj 1 nqe 9 thiab 10 mas hais tias Vajtswv, Paulus niaj hnub thov Vajtswv pab rau cov neeg ntawd, pab rau lawv li cas? Pab rau kom lawv thiaj li paub ua lawv lub neej zoo kawg nkaus no na, zoo kawg nkaus txog qhov uas thaum Vajtswv los es tsis muaj ib qho txhaum nyob ntawm peb li es thiaj muab pub rau Vajtswv tau no na. Ces thaum peb ua neej nyob ces peb yuav tsum xyaum ua lub neej kom zoo li Vajtswv tus yam ntxwv, niaj hnub thov Vajtswv, Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv ntxuav peb lub siab lub ntsws thiab niaj hnub thov kom Tswv Yexus ntxuav peb es kom peb txhob ua ib tug neeg txhaum, peb txhob khaws tej kev txhaum ntau ntau los cia rau hauv peb, kom peb dawb huv kom tsim nyog qhov Vajtswv yuav muab peb fij rau ntawm tus Tswv Yexus yuav muab peb fij rau ntawm Vajtswv thiaj zoo muab pub rau leej txiv. Yog peb ua peb lub neej tsis dawb huv es zoo nkaus li khib khib nyiab tsis muaj Vajtswv nyob rau hauv peb, peb tsis ua peb lub neej kom nyob rau ntawm Vajtswv, es peb tsis kawm Vajtswv txoj lus kom peb txawj muab peb lub no tswv yim kev txawj ntse Vajtswv pub rau peb ntawd mus ua tim khawv rau Vajtswv txoj kev hlub, ces muaj ib hnub twg Vajtswv los tej nqi zog ntawd yuav tsis yog yus li. Lub neej tom ntej yuav raug kev txom nyem, yuav raug kev tau zoo los Vajtswv yog tus thiaj paub, es yuav tsum tau ua lub neej nyob rau hauv Vajtswv, niaj hnub share Vajtswv txoj lus tseeb thiab qhia rau lwm leej lwm tus yom. Ces kuv coj peb nyeem li no xwb es peb mam li los nyeem rau ntawm uas nqe 13 mus txog ntua rau nqe 31 rau lwm zaus. Ob qho ntawm no nws muaj ob lub ntsiab lus qhia txog hais tias Xalumoos tej kev nplua nuj thiab kev txawj ntse zoo li cas yom. Peb saib mas yog mus saib rau tom phau ntawv Paj Lug thiab tej lus qhia mas yog Xalumoos cov kev txawj ntse thiab tej kev nplua nuj uas Xalumoos muab sau tseg cia kom peb thiaj li paub hais tias nws yog ib tug txawj ntse npaum li cas. Kuv nyeem yeej tsis dhuav li. Phau Paj Lug thiab phau tej lus qhia mas kuv nyeem tsis dhuav li yom. Peb phau mas hais tias zoo nkaus li yog Tub Laj Lim los yog li cas los yog xyov phau Hmoob Thaib hais Tub Laj Lim os yom, tiam sis mas muaj ib phau hais tias yog no tej lus qhia, tiam sis zoo nkaus li yog Tub Laj Lim yog lus Hmoob Thaib hais tsis sub yom, phau lus Hmoob Thaib phau ces lawv hais tias Tub Laj Lim los yog tej lus qhia ntawd yom. Ces peb phau ntawm no no ces peb siv hais tias tej lus qhia no yog Xalumoos qhia txog tej kev txawj ntse thiab kev nplua nuj nrog rau tej kev uas yus yuav piam sij thiab yam kev nplua nuj ntawd pab tsis tau yus txog thaum kawg los yeej yuav tuag ib yam no na yom. Ntawm sab nqaij daim tawv es yuav tsum xub nrhiav Yexus xwb. Peb mam li saib ntxiv mus rau ntawm nqe 13 mus, yuav saib txog Xalumoos lub neej los xaus rau ntawm tshooj no rau lwm zaus na. Ok, es txhob nkees, kav tsij los nrog peb kawm thiab xyaum ua peb lub neej raws li Vajtswv txoj lus qhia, xyaum ua tus yam ntxwv kom zoo nkaus li ntawm Tswv Yexus tus yam ntxwv. Peb pom Tswv Yexus niaj hnub ua nws tes dej nuv nyob rau qhov txhia qhov chaw, nws mus mus los los li, nws yeej tsis lam cia li nkees nkees es sawv tej tug plaub ntxhov voos mus, nws yeej hnav ris hnav tsho zoo, nws yeej ua Vajtswv tes dej nuv, muaj lub peev xwm thiab sawv nreg nroos rau ntawm Vajtswv. Ntawm sab nqaij daim tawv nws yeej tsaug muag li thaum nws thov Vajtswv tiag, rau qhov sab nqaij tawv no yog neeg ces yuav tuag, tiam sis sab ntsuj plig nws muaj zog heev vim rau qhov nws yog Vajtswv tus tub yom. Es thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau peb txhua tus kom peb khaws cov lus no coj mus xyaum ua peb lub neej, xyaum raws li tej kev txawj ntse, rau qhov Vajtswv txoj lus yeej qhia hais tias nws yog tus yuam sij uas qhib kev txawj ntse rau peb neeg ntiaj teb. Es peb kawm thiab peb mloog ces peb yeej yuav paub ua. Thov Vajtswv pab rau kom peb khaws tau tej no hnub no yom. Ua tsaug na, ua tsaug. Qhov puag ta tsis hnov lus lawm ces peb muab tshem tawm lawm es peb ho khaws qhov no cia rau peb kom peb thiaj tau hnov, yuav muab post rau hauv no. Vaj Leej Txiv, peb ua koj tsaug rau koj txoj lus tseeb uas peb tau nyeem thiab tau kawm txog Xalumoos lub neej, tej kev txawj ntse. Vajtswv dab Ntxwg Nyoog yeej tsis xav pub kom peb hnov txog tej yam uas kev ntse ntsuav rau ntawm koj es peb thiaj li ua thaum twg los Vajtswv dab Ntxwg Nyoog tiv thaiv peb rau thaum ntawd kom txhob pub tshwm rau lwm leej lwm tus hnov. Tab sis Vajtswv, peb txaus siab kawg nkaus li, koj yog tus muaj hwj chim, koj yeej qhib kev rau txhua leej txhua tus hnov tau. Koj tab tom khob peb lub qhov rooj siab, es koj tus dej cawm siav twb yuav ntws los rau peb. Yog leej twg qhib thiab txais yuav ces tus dej cawm siav ntawd yuav ntws rau hauv nws, es yuav ua rau nws yuav muaj txoj sia nyob rau ntawm koj thiab yuav tsis nqhis mus ib zaug ntxiv li lawm. Thov koj tus dej cawm siav ntws rau txhua tus hnub no. Peb ua tsaug txhua yam ntawm Yexus Khetos lub npe, Amees. Sib ntsib dua na phooj ywg sawv daws yom, es nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na, ok.